Nyob zoo na, ntawm no ces hnub no peb ob peb leeg na yom, tuaj mus nrog kuv tus tais me lawv muab nplej, tuaj mus hlais nplej na, tuaj mus hlais nplej na. Lawv sib cav ua nroo ua ntws, tham tiag seb leej twg muaj ceem xwb ntag no na. Tsis tham li mas hnub no peb hlais nplej tsis qig thiab na, ces sawv daws kuj yuav tsum tham pem kom lom zem thiab. Nplej zoo zoo thiab os, nplej zoo zoo kawg nkaus li thiab na. Peb teb chaws no ces ob peb xyoos no peb rov qab pib muab ua nplej ces nplej zoo zoo thiab na. Ntawm no ib kab ntev ntev ntawm no nto plaws puag tom uas ob tsob kab tsib uas ploj lug rau sab tod na. Ntawm no ces twb yog uas ob peb hnub ntawm ib kuv rov qab tuaj thaij ib zaug rau nej saib na yom, ces peb muab ib qho lawm, ces tseem tshuav cov nram no los rau pem tej no ces nag peb hlais ib hnub thiab. Hnub no cov niam hlob niam ntxawm, cov niam tij, cov muam tej los tuaj ob peb tug ces yuav hlais ntawm no rau tod na. Yuav hlais ntawm no rau tod lawm na. Ces Peb cov nplej no ces lawv tias nplej Thaib no na, nplej Thaib no yom. Nplej Thaib qab qab mov li no na. Peb muab cog ntoo zoo li no tag lawm, ces peb muab ua nplej li no kom tej tsis ntxoov peb cov ntoo xwb na. Nplej siab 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 os, ploj kuv li thiab kuv tsis pom kev li na. Tsis pom nej li na, kuv nplej siab siab li ces kuv mus li no ces kuv yuav tsom tsis pom lawv na yom. Tab sis kuv yuav mus rau pem no, kuv yuav mus rau pem no na, kuv tsis nqa tus pas thaij na yom, ces kuv nqa tes li no xwb ces nws mas ntsim co co na yom, nws mas ntsim co co ces sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab na. Ua yus. Peb teb chaws no ces tiaj tiaj tus tus zoo li no xwb na, kuv hais rau nej paub na yom. Peb teb chaws no ces nyob tus tus li no xwb os, tim tej txawm muaj roob los nws muaj kiag tej lub nyuam roob pob pob zeb li no xwb na. Nws yeej tsis muaj toj roob siab li cas thiab na yom, ces nws muaj li no xwb ho qhov ntau tshaj ces yog qhov tiaj ntau xwb na yom. Qhov tiaj ntau thiab peb teb chaws no ces peb ua kab tsib li no raws ib yam li qhov kuv tsom nej pom ntawm no na. Raws li qhov kuv tsom nej pom rau ntawm no ces yog kab tsib nkaus xwb na yom. Tab sis ntawm tej no ces peb muab cog txiv ntoo zoo li tam sim no kuv tsom tsob ntoo nej pom ntawm no na. Zoo li tsob ntoo ntawm no na, peb muab cog txiv ntoo li no lawm ces peb muab ua nplej, peb muab ua nplej li no es kom thiaj tsis ntxoov ntxoov peb cov txiv ntoo na. Zaj sab nrad ces hlais tag tso dawb vog li qhov nej pom ntawm no yom. Hlais tag tso dawb vog raws li qhov nej pom ntawm no ces hnub no ces peb tuaj hlais rau ntawm no na. Peb hlais li puag tom lawv lub ntsej vaj tod tuaj rau ntawm no na yom. Ces hnub no peb ob peb leeg li no thiab. Ces peb coob coob ob peb tug li no thiab na, sawv daws tuaj hlais li no. Ces yuav muab ntaus ces sawv daws yuav tau cov zaub no coj mus pub nyuj thiab na. Nyab, koj tias has tab li peb mus ces koj yuav peb yuav me nyuam no. Tej no cov txiv ntoo loj kiag na. Tshuav ib tsob ntawm tsob ntoo neb tsis tau hlais ne. Koj nyuaj nyuaj siab koj tsis xav mus dab tsi tab sis mas hnub ib hnov tias no pog Nyiaj cem koj, pog Nyiaj yws koj, koj twb quaj quaj ne. Nyab Vwm. Koj tias koj nyuaj nyuaj siab tsis xav mus twg no, hnub ib koj mus ua ntawv rau Vwj los koj mus dab tsi no, pog Nyiaj hais koj koj twb quaj quaj no ne. Li no na, ces kuv kuj yuav tsom li no rau nej saib xwb ces ib pliag peb hlais tag li cas no ces kuv mam li rov qab tsom dua na yom. Kuv mam rov qab tsom dua.